Hello viewers, once again apna sob ke moi laga channel ke welcome kura janai di ase. Aji bi juakali mohan sob pra witness kura match opor te ekta duita opinion share kura nishina aro apna laga side pra bi opinion ki ase etu janai dibole video loi kena ahi ase. Viewers, juakali laga match Argentina versus Egypt laga match tu hoile kunuba pra unfair ase koi ase aro kunuba pra etu game tu ekdam fair ase koi kena koa etu huni pa ase. To aji laga video te kile etu unfair match ase enaka kile koi ase aro kunuba pra koa hisab te kile etu fair match ase, aji mohan jani kena jabo. Juakali mohan sob pra witness kurise, it was really a amazing match ekta thakise aro sabse hottest match in the FIFA history ekta thakise. Etu laga match result mohan sob pra jana aro mohan sob pra dikha, Argentina khan pra tinta score kurise aro Egyptian khan pra duita goal score kurise. To etu match tu hoile, I should say lucky, ekdam luck pra Argentina khan pra jita thakise. Etia etu match opor te kile unfair koi ase koile to viewers, apna khan bi etu match te dikhi thakibo aro etia controversy alag alag olai kena thaka bi huni thakibo etu laga match opor te. Mohan sob pra dikhise, Egyptian khan pra ekta goal score kura piche te second goal score kura thakise. Etu second goal score kura tu hoile VAR, video assistant referee khan pra disallowed kuri dia thakise. Etu kile disallowed kurise koile to etia mohan sob pra jani ase. Foul tu hoile Egyptian laga goal side te hoise. Foul hua sat sat referee baja nai. To Egyptian khan pra etu ball tu loi loi jai kena last te goal score kurise. Goal score kura piche te VAR aro referee khan pra kinaka foul hoise etu review kura homoi te some minutes ago, not minutes, some second ago, aro etu bi some yard dur te happen hua foul tu hoile etu track kurise, track kuri kena goal tu disallowed kuri dia thakise. Etia kile etu unfair ase koile to, judi referee pra dikhise koile to foul hua sat sat referee kile baja nai? Kile Egyptian khan pra goal score kura piche te etu review kurise? Aro some few second age te happen hua aro iman dur te happen hua foul tu hoile kile goal dia piche te disallowed kuri dise aro kile goal dia piche te view kuri kena etu goal tu cancel kurise koi kena etia etu match tu hoile unfair ekta ase koi kena etia kunuba pra koa etu huni pai ase. Aro kile unfair ase koile to Mohamed Salah, Egyptian laga striker, tai ke ekta penalty chance paise hoile bi referee pra dia nai, VAR khan pra review kura nai, etu bi unfair ekta ase koi kena koa huni pai ase. Mohan sob pra dikha Argentina laga D box te Salah ke gerai dia thaki ase. Etu gerai dia opor te bi kile penalty chance pa nai? Messi ke tu dise, kile Salah ke dia nai? Etu controversy bi olai kena ase. Aro etu laga hisab te match tu hoile unfair ase koi kena koa huni pai ase. Etia kunuba pra koi ase ki it was a fair match. Ekdam fair aro ekdam bhal match thakise. Aro Argentina khan pra etia koa nishina tai khan laga kosis prai tai khan jita thakise. Nohole to match to unfair thaka nai. Enaka koa khan bi ase. Kile fair ase koile to out of 90 minutes, 79 minutes tu hoile Egyptian laga hat te thakise. Tai khan totally control kuri kena thakise ground tu, aro 99.99% tu hoile Egyptian khan pra jitibole thakise. Last minute, some few minutes te extra time milai kena 15 minutes hobo pare. Etu majo te kile tinta goal dibole parise? Eneka niju weak hoi kena goal tu dibole dise aro etu piche te kile etu match tu hoile unfair ase koi kena koa khan bi ase. Mohan sob pra witness kurise, 79 minutes majo te tu hoile Egyptian khan pra duita goal score kuri kena thakise. To 99.99% tu hoile Egyptian khan pra jitibole thakise. To few minutes, just say 15 minutes majo te tai khan ke equalize kurai nohoi kena aro bi ekta goal score kuri kena jita thakise. Etu laga match te saise koile to Argentina khan pra first goal score kura tu hoile defenders khan bishi thaka major te kinaka dise dise. Second goal Messi pra dia bi tu hoile defenders khan bishi thaka major te tai luck pra di kena equalize kurise. Etia yate kotha tu hoile third goal laga, Argentina laga third goal dia time te Egyptian tu kun bi thaka nai. Tahan kut jaise? Age te tu iman bhal pra kheli kena ahise. To last te tahan kile give up kurise? Iman joldi kile tahan mon huru hoi jaise? Enaka give up kura piche te kile Argentina khan pra unfair match khelise koi kena etu complain di ase koi kena ase. Moi personally kotha olai kena koa nohoi de. Aru kunuba bo koi ase ki moi laga news te believe nokuri koa khan bi ase. It is up to you. Moi bi moi own kinaka generate kuribo paribo. Manu pra ki koi ase etu moi apna khan ke koi dia laga ase. To etia apna khan he koi sabi, especially Argentina laga fans khan, to be honest, apna khan pai justify kuribole ase de. Apna khan koi sabi, etia moi pra koa foul duita koise. Ekta tu hoile ekdam dur te foul hua. Goal dia piche te review kuri kena goal tu disallowed kuri dia thakise. Etu bi right ase na nai? Aro second te Salah pra penalty chance pabole thaka etu ke dia nai koi ase. To apna khan koi sabi, hosa bi etu penalty chance pabole fair thakise na nai? Etu bi apna khan koi sabi. Aro kunuba pra koi hisab te etu penalty chance pabole to fair ekta nai. Kile koile Salah aro defender, Argentina laga defender tai jun ball lobole chakra kura homoi, tackle kura homoi, ball tu hoile harai jaise. Ball tu hoile Salah laga age te thaka nai, tai laga piche phale jai jaise. Etia 99% tu hoile Argentina laga defender pra lobole thakise ball tu. Hoile bi situation tu enaka ase ki tai jun laga thing tu hoile tackle hoi jaise. To Argentina laga player pra etu ball lobo koile to Salah laga thing ke lagibole sure ase, etu nimite upai nathaki kena laga laga ase. Nohole to judi ball tu Salah laga age te thakise, enaka thakise koile to foul hobole thaka. Hoile bi Salah pra to pura ball tu harai jaise, harai dise. Tai ball kute ase tai jana nai, etu nimite enaka happen hua laga ase, etu tu foul nohoi koi kena kunuba pra enaka koa bi huni pa ase. Aru kunuba koa hisab te it was inside the D box, aru etu judi VAR khan pra review kurise koile to foul hobole thakise, aro VAR khan pra kile review kura nai, enaka koi ase. Moi laga hisab te bi galti hobi nohobi VAR khan pra review kuri kena enaka kuri dile to bhal hobole thakise naki, moi laga hisab te bi. Hoile bi VAR khan pra kile ignore kurise kobo napare, hoile bi etu ignore kuri kena review nokura to galti thakise de. To etu laga opor te bi apna khan comment section te koi sabi, hosa bi jua kali laga match tu hoile fair na unfair ekta thakise. Aro mohan sob pra dikhise, etu match khatam hua sat sat Egyptian laga second goal scorer tai pra koise ki it was really a unfair match. Aro tai pra referee ke blame kuri ase ki referee tu hoile one sided thakise. Argentina khan ke support kura nimite enaka tai khan laga hat te already thuri kena thaka game tu hoile chuchi kena loi jaise koi kena etu Egyptian laga player pra koa bi huni pa ase. Aro Egyptian laga coach tai pra etu anti racism sign bi dekhai kena match tu hoile stop kuri dibole tai dekha thakise. Aro tai ke yellow card bi pa thakise. To tai pra koa hisab te ajikali laga dunia te politics tu hobi, nohole even in our any society hobi, aro in general living standard te fair koa tu nai nai. To football tak te to, games tak te to fair thakile bhal thakisile. Hoile bi jua kali laga match tu hoile unfair thakise. Aro Argentina khan pra win kura tu hoile deserve nai koi kena tai pra directly etu enaka koa bi huni pa ase. Aro etia koa nisna Egyptian khan pra FIFA opor te bi complain lodge kuri kena thaka jua kali laga match opor te enaka kura huni pai ase. Etu laga opor te bi apna khan ki koi comment section te koi dibi. Aro ekta tu hoile aha sal 2027 te FIFA laga president hoile re-elect kuribole ase. Etu laga opor te this time laga president Gianni Infantino tai bi re-contest kuribo koi ase. Apna khan bi ki koi, this time laga FIFA World Cup kinaka controversy olaise, aro tai tu hoile FIFA president hobole fit ase na nai? Apna khan bi comment section te koi sabi, next year elect kuribole ase notun FIFA president hole. To etia koa nisna this time laga FIFA president Gianni Infantino tai bi contest kuribo, re-contest kuribo koi kena koa huni pa ase. To this time laga World Cup te so far te bishi controversy bi olai kena ase. Aru kunuba countries khan pra FIFA president hole resign hobo lage enaka koi ase. Etu laga major te tai next year bi recontest kuribole ase koi kena thaka bi viewers apna khan ke janai di ase. Aru ekta controversy tu mohan sob pra huni kena thaka Mbappe opor te. Mohan sob pra hunise ki Paraguay laga senator ekjon pra Mbappe ke individually bishi insult kura thakise, bishi discriminate kura thakise. Etu laga opor te Mbappe pra bi hit back kura thakise. To etia ki koi ase? France Federation or Football Federation khan pra etu senator ke complaint lodge kurise. To etu senator pra koi ase ki France khan ke eku koa nai tai. Tai bi France te dangor hua manu ase. France laga jaga pra tai education lua manu ase. France khan ke bishi khushi pai. France Football Federation khan ke tai eku against nai. Tai tu hole individually Mbappe ke koa ase. Kile koile Paraguay aro France khila homoi te Mbappe pra disrespect kurise, disgraceful ekta dekhai dise. Etu nimite Mbappe ke attack kura ase. Nohole to France laga Football Federation khan ke eku koa nai koina tai koise. Aro tai pra nutun laga statement hisab te Mbappe pra maaf mangibo lage enaka koi ase. Kile maaf mangibo lage koile to Mbappe pra koa hisab te etu maiki tu hole senator post hold kure unworthy ekta ase koina tai comments kura thakise. To tai pra specific etu topic opor te, etu statement opor te, kile moi ke enaka koise? Moi tu hole moi niju senator hobo koina hua nohoi. Manu pra, public pra elect kura manu laga ase. Moi country represent kura manu ekta ase. To moi ke senator pukhule unworthy ekta ase kile koi ase koi kena Mbappe ke maaf mangibo lage, apologize kuribo lage, aro tai laga statement tu hole withdraw kuribo lage koi kena etu senator pra Mbappe ke enaka koa bi huni pa ase. To apnan bi koi sabi, Paraguay aro France khila major te kuntu team galti thakise? Aro Mbappe pra etia senator pra koa nisna apologize kuribole right ase na nai? Senator galti ase na Mbappe galti ase? Comment section te koi dibole request kura janai di ase. Viewers, 10 of July rati pra etia tu hole quarter final jabole ase. Moi screen te dekhai dibo timing kun kun khilibole ase. First match tu hole Morocco versus France khilibo. Etu piche te Belgium versus Spain khilibo. Etu piche te Norway versus England khilibo. Etu piche te Argentina versus Switzerland khilibole ase. Etia tu hole filter kuri kuri kena aha nisna ekdam tough match khan khilibole ase. Aro etu quarter final laga hisab te kuntu hi tu hole semi final te pongchibo nisna ase, apnan comment section te koi dibi. Aro final te kun kun pongchibo nisna ase, etia bi prediction di kena aha nisna apnan koi sabi koi kena aji laga video enaka apnan ke loi kena ahai ase. To aji laga video iman te ses kuri di ase. Thank you everyone for joining my video. Aro for further updates nimite moi laga channel ke bi subscribe kuribole viewers khan ke request kura janai di ase. Thank you everyone and see you all my next video.